Kumwail koul pahkolo. So, peren ieu me wia kohdo. Pali, pali. Ie. Wot, numai speaker kan da. Kalelapak, ia wasa I pahn? Keinemwe. kohla kapakap. Bungalows, side, soun karaten. Soun karat. Oahs. Komw kamalahi nan tehnpas en wehi Likian. Ei pahn ketin nan loulou ieu en kak ritingada sounpar ketin sounpar. Ei se kapw rahnwet. Oh loulou wet iei wahnpoaron Ringland me pahn pahkihda. Komw mie konot. Koaros komw maldi. Ei pahn peki kitail koaros en kak ehupene nan kupwur. Kupwuren Kauno ketin ieiang kitail rahnwet, kitail ketin wiahki ehu nan. Siohwa Koht Sahm manaman, me ketin kapikadalahng sampah oh ketkihong audepe kan koaros. Rahnwet nan pwihn keieu nan kousapw malowe, isipahu ketier mwohn sapwellimahr koasoandi en rahnwet. Koasoandi me se pahn patohwan wahu rahnwet, oh isipahu ket nan pwihn keieu pwehki doadoahk me komw ketin koasoanehdiong. Isipahu en kak papahkin ihr pohn sampah wet. Eri se peki Maing Sahm manaman, komwi en ketin pwurehng Sapwellimahr Ngehn Sarawi en kaweid doadoahk en rahnwet pwe en kak meleilei, onopek, oh kapaiada mehkoaros me pahn sansal sang ni mohngiong. Mwekimwekid kan pahn wiawi, Maing Sahm manaman, se men peki Komwi en ketin kapaiada oh kamanahda soahng koaros me pahn kapai rahnwet pahn kupwur mwohtail. I wiliandi kiht Maing Sahm manaman, oh takalkihda peki at tungoal keirda kaping oh peki sawas, komwi en ketin kupwurei kiht, ni mwaren Koht Sahm, Koht Nah, Koht Ngehn Sarawi, peki mepwukat koaros. Amen. Naas, kepin konot ke, pwelele pwe pahn kupwur. Naas. Naas. Konot pahn kupwur. Naas. Komw patohwan sohte, sakawan sunan kan net. Inda, pele, nete patohwanda. Nan, woli lel kiyo. Men me wina. Naas, Jairan. Kawa. Patohwanda sakawan sunan kan. Come on, ongkep. Ongkep. Good. Ei, iwewe, iwewe. Mwe. nan tehnpas en wehi Lipien. Irail doadoahk dehr pato. Eremin pato. Dehr pato, dehr pato. Ei. Kitail patohwan inda rehn Konot. Ei. Kitail patohwan inda silin Konot. Kitail patohwan inda sapwellime Konot. Ei. Nurse, sapwellime Konot. Ana nurse. Ei, pahn ketin nan sakarada wet pahn wiawi ansou wet. Oh, iei lepin owa me pahn pahda sakarada wet. Koaros meleilei o. Kalahngan en komwi. Mwohn ei pahn patohiong ei tungoal sakarada ansou kiset, oh soangen pahda, soangen en wehin Madolenihmw, soangen en wehin Nett, Lungko, oh ketien nan mwohn perelap ansou kiset, I men tiengki mahs ei tungoal sakaradahn keieu kaping pahn kupwuren Enilok, pwehki roson me sansal kahlap, soangen en Nett, Likend, Nahnkeniei, Luhk, oh sapwellimar ketdi en ansou kiset. Pwe I en kak dohiong nan ei tungoal sakarada mwohnsapw ko, re ketin kupwure pwe I en kak pahda irail ako me I patohwandahr ni duwe met. Me sansal me nan wehi koaros nan Pohnpei, mwekid ehu kin sansalohng kahlap ako ni duwe met. Eri iei me pwihn keieu soangen pahda irail ako, kahlap ako, oh kasamwohiong mwohnsapw nan Mwonahr, nan Kousapw Malowe, nan pwihn keieu nan wehin Madolenihmw. Nan sakarada wet pahn kadehde, de en kak sakarkihda ire oaralap ehu me kitail ketieng, de ketieng loale. Iei kaping ong Kauno. A iei me sansal ni loulou ehu me tiengehr ansou kis patohlahr. Nan ire oaralap wo, kaping wo, e pwekada ire siluh, ire tikitik siluh pwe en kak apwalih ketidien rahnwet unsek ni sohpeikasal. Keieu iei wahu. Keriau en kak patehng iei kupwur me sansalohng irail mwahnakapw kei nan pwihn keieu, me I soangen wehin Nett mwahngiher ansou ehu patohlahr ni duwen eh ketikidahr. Iei me sansal oh kapatahieng doaropwe pelien meteieu me patohdiong pohn tehnpas wet pwe en kak apwalih kahlap oh iso. A iei me sansal imwengin tik pahn peida. Eri re ketin kupwure mwohnsapw ako pwe sen kak patohiong nan aht tungoal doadoahk ni onopek oh meleilei. Sen kak kaimwisekala aht tungoal sakarada, aht tungoal doadoahk, mwekid kan pahn kupwur ni duwe ei patohwan sakarkihda me iei wahu. Kitail koaros mwahngih de patohwan me wahu e wia doadoahk kesempwal ehu ong pei sarawi wet. Irail samatail ko keilahn aio, ni ansou me re rapahki irail kak wia sapwellimarail, arail tungoal wahu ong irail ako me re kin papah. Ma re pahn wia sapwasapw, re kin rapahki nan wahu kan wasa kis me pahn kin patohwan kak mweredi oh kihpene pwehn mwahu, pwe en kak kausehda dipwisou mwahu, pwe en kak wia doadoahk en wahu ong irail lapalap akan. Rahnwet pwihn keieu wie rotorot, oh mwohnsapw ketin kupwure pwe e dol Pohnpei wai. Ih me sansal pahn kupwur rahnwet dipwisou kan wai Pohnpei pwe en kak apwalih ong doadoahk en wahu. Wahu, ei tungoal kawehwe, kaidehkin mehkot me laud ahpw en sang nan mohngiong. Eri dahme sansal rahnwet, iei uwen me dierek sang nan mohngiong en irail mehlel lih akan, lih en pwihn keieu. Kiht ohl akan saikinte iang doadoahk. Eri me sansal pahn kupwur mwohnsapw ako patohwan kasamwo kupwur ong nan wasa kiset oh dipwisou ehu me iang patehng pwehki e mihla nan kilin mehn pwihn keieu me sang mahs patohdo, re kin doadoahngki dipwisoun wai ieu, de tehn doaropwehn wai ieu. Ahpw dahme se tangala ie, tehn doaropwe, lepin mahsen me mahsanih, "In God we trust." Ni ahpw kin pwoson oh kamehlele me iei Kauno me kausehda soahng pwukat koaros, a se pil kin iangahki dipwisoun wai wet. Oh dahme pil patohwan dipwisoun wai wet, en kak kasamwo kahlap, iei ikel men. Re ketin mwahngih ikel ni ansou me e pahn kin pihr, oh iang paret kan, kahke kan, sihn kan kin patehng. Re pahn kohkohla oh ansou me e kin melimen, koaros kin kupwur, ikel e kin wella mwowe. Kahrehda rahnwet, nan wehin Madolenihmw, se pil kohdo, sohte kin lien wia nan en sengki. A se nantihong wen nan mwomwen. Rahnwet. Sohte mehkot se kak patohwan nan sohte. Pwehki kahlap ketieng, oh se pahn nantihong wen nan kak koaros en pahn, Isonahnken en Madolenihmw, nen, ong pahn kupwur rahnwet. Eri dahme sansal nan tehn uht wet, nan doaropwe wet, iei 219, a ehu me patehng pwe mie me lih me ahpada nan pwihn keieu. Eri 220 mwohnsang. Pwe kak kasamwo kahlap. Pwehki kaping wet sang kiht me laud oh lel seri nan kapehd kan me kapkaping rahnwet. Oh kasamwo kahlap. Kalahngan oh eri tungoal sakarada. Thank you. I pahn wehwehki ohl ke, Deacon, oh patohda oh sakarada. Oh ma wie konot kan. Iang, kakete loulou, kitail patohwan kapakap. Kalahngan en komwi Maing Samat Koht, sohte kalahngan. Nan rahn kesempwal wet, ihr sapwellimatail kan me tapi ketieng rahnwet. Nan tehnpas wet kepkepinga kupwuren kalahngan me pidada reken pwel, me pein ih ketidohng emenemen kiht pwoson kak en apwalih, wiahki ah tungoal tehtehn kaping pahn kupwuren sapwellimomwi peidi, soupeidi, nahnken en Pohnpei. Wia tehte kesempwal sarawi kei. Iei me kaudok ko wiewiawi rahnwet pahn kupwuromwi. Eri pwe kaudok wet en usuhs patohla pahn kupwuromwi. Tehn uhd pahte patohier pahn kupwuromwi. Me pahdahr, me dehde konot, me dehde sahpw en rahnwet. Pwe ihr kan me wia sounkaweid nan ketien rahnwet, iei Nanmwarki Isonahnken, oh kihda kan me patohwan patopato pahn kupwur en kak en iang tihnankihda ni aht pahn kepin koaros me pwukat koaros, oh pousehla kaping kesempwal ong Ngehn Sarawi oh ketien rahnwet. Sahm, kalahngan, re ketin kapaiada tepin medehde wet, ketikihsang kaupeh kan nin duwen aht kepikipik me pwukat koaros. Ni mwaren kalahngan, nin duwen emenemen kihda pwukat koaros, ni lengileng kapai en aht Kaun, aht Sounkomour Sises Kristus. Kapingkanoat sounki malowe. Lepin lohkapw. Lepin lohkapw. Lepin lohkapw. Lemedewehn pwutak. Lemedewehn pwutak. Lemedewehn elenieng. Lemedewehn elenieng. Kinakapw. Lemedewehn kinakapw. Lemedewehn kinakapw. Saudepahro. Lepin owa. Lepin owa. Mwohden ren Madolenihmw. Mwohden ren Madolenihmw. Oron Maka Madolenihmw. Oron Maka. Souleng en Leluwe, kapingkanoat. Souleng en Leluwe. Souleng en Leluwe. Souleng en Kotie. Nanihd Lapalap, kapingkanoat. Nanihd Lapalap. Souleng en Kotie. Saudelu. Nanihd Lapalap. Lepin Sehd Ned, kapingkanoat. Lepin Sehd Ned. Souleng en Madolenihmw, kapingkanoat. Saudelu. Saudelu. Marakehtik Madolenihmw. Marakehtik Madolenihmw. Nantu Ned. Marakehtik Madolenihmw. Nantu Ned. Nantu Ned. Nantu Ned. Nantu Ned. Madolenihmw. Sohlap Tolen Madolenihmw. Sohlap Tolen Madolenihmw. Seweltik. Seweltik Madolenihmw. Seweltik Madolenihmw. Alohkapw, kapingkanoat. Lemedewehn Alohkapw. Lemedewehn Alohkapw. Ei, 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 ei. Ih me samwalahro, ih me patohlahro. Lemedewehn Owa. Lemedewehn Owa. Lemedewehn Owa. Lemedewehn Owa. Lemedewehn Owa. Lemedewehn Aro. Lemedewehn Aro. Lepin Elenieng. Lemedewehn Pwutak. Lemedewehn Pwutak. Nanawan Mweimwau. Nanawan Mweimwau. Aronmwar Sounahlang. Aronmwar Sounahlang. Aronmwar Sounahlang. Maneki Sakawas. Maneki Sakawas. Aronmwar Sounahlang. Nansapw Tungoal Tangalap Ned. Nansapw Tungoal Tangalap Ned. Sewelli Sounahlang, kapingkanoat. Sewelli Sounahlang. Sewelli Sounahlang. Kapingkanoat. Sewelli Sounahlang. Sohlap Tolen Ned, kapingkanoat. Wehwehki mweidehng record mwurin time, uhdahn komw pahn. Pahn pil ehu. Luhk pwurehng kan emen me Nan candidate me da. Nan kilel kau me kilel ie. Ai, ai, no, no. Emen samatail candidate. Candidate, write-in candidate. Write-in candidate. Lieutenant. Lieutenant Governor. Mwail akan me lel ma. Ian Pato. Ai tungoal Pato pahn mwotomwot. Ian Pato. Ian Pato. Iei ai tungoal ahd, Joseph Villason, de Joe Villason. Patohwan dohng ai tungoal ahd en wia, I sehse iang lel lepin patoh nan the candidate. I patohte nan emen tohrohr. A rahnwet patohda pahn kupwuren unsek, nahnken oh koarusie peki sapwellimamwail utuht ong emen tohrohr, Joe Villason de Joseph Villason. Kumwail mwahngih, ansou me I kin patohwan Joe Villason oh Joseph Villason, e kin sosono ngilamwahu. Ansou me emen kin mahsanih de patohwan Joe Villason, uhdahn ngilamwahu douluhl. A ia duwen ma pahn ntingdi, e soh pahn mwahula douluhl? Ih ai tungoal pekipek mwo, kumwail ketuwei, ketila usuhs rahn en November 12, 2019. Oh tamataman ahdo, Joe Villason, pohn line ieu me mihmi pahn engen kilel riau, iei kilelen Kapele oh Feliciano Perman. Mie kisin line ieu mi pahn engen kilel riauo, me patohwan emen tohrohr. A ih pohn line-o me I patohwan pekipeki. Rahnwet pahn kupwuramwail, kumwail ketin kupwure ie, ei patoh pahn ididi wadek kiset, ei tungoal ahd, I patopato nan limomwi kan koarusie. Kalahngan en ketiwet. Eri ei tungoal sakarada. Lao, ehu kamwaid sang lien Noah kan. Ei, ia lepe Noah eh tungoal pwihn. Na, Daud, kokohli kan konehng. Kalahngan en Lepenowa. Kasukuhl mwahu. Nan komwi pwurehda nan ih. Mie komwi se kaunopada, mwahu na komwi se. Ai.